Oh iya, itu untuk review yang di Vixen ini ya. Kenapa saya pegangin silencernya karena apa ya, lobok itu apa? Agak longgar. Jadi nggak bisa kenceng gitu loh nancapnya. Agak longgar, jadi aku takutnya kalau dipakai di review di jalan malah lepas gitu knalpotnya. Ya udah, ya Kak kasih review suaranya aja ya. Mungkin kayak gitu bisa diakalin dengan dikasih lem sealant yang biasanya warnanya orange itu loh ya. Tapi untuk suara ya bisa dengar sendirilah gimana. Ya udah, terima kasih sudah selalu nonton video-video saya. Tetap stay di channel saya, jangan lupa subscribe, like, dan share ya. Bye bye.